Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arju ponta KWJF Bukajan District Committee Chokehola Aru Atumpen Karlitang Rina Rong Pipi Aphan Kachiki Modun Chitini Phai Chris Sirkep Arni Kang Samapor Chokehola Mission Tiniali Along Karbi Anglong Women Justice Forum Bukajan District Committee Chokehola Aru Atumpen Kendel Thorpon Se Karlitang Rina Rong Pipi Aphan Chiki Modun Kupia potse Karlitang Rina Rong Pipi Aphan Kendel Pen Kachikimo Dunang Kokma Pulote Kedamtang Prese Clonify Kretroxy Arni GNM Training Center Adung Nampi Along Karlitang Rina Rong Pipi Alangli Aperi Ave Anparta Angho Pep Honghet Kititang Abang Arpom Kelong Aputhaksi KWJF Atum Kendel Kaiponsi Ningduk Chapaklangpong Lapuson Otlang no Kachoklem Avi Kavi Atum Aphan Nep Ing Nang Serak Nang Jilapen Aron Atengpen Ing Saivek Nang Jipusi Kehang Pedupon Otlang no kachoklem atum aphan kedamtang ansitame sodak pen akang sai kipipe ajoksi lapuson nang inglum bomlo lasi law and order atum otlang no kachoklem atum aphan nep serak nangji anparta Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang sitame lapuson soarlo atum kejokwan kavi along cherabdun si soarlo atum dowaling damaling sita kejokwan kilongji aphansi KWJF Bukajan District Committee Chokehola Aru atum choning report media ai ekdom hana kero pilo pini arning kang samapor pipo sinili tum tong sikot pen chingrum nang kokma lipudang te pini nilitum sorlo akiduk kisung ning kiduk aputhak sinilitum chingrum lo asikedam tang patumidik anarlo nilitum korte Rina Rong Pipi lapo an arta keong nilitum paya phurun la wai phesitame nilitum sorlo tum kai keta ke jogwanave labang so puthak nilitum ning duk pik aposi piposi nilitum phan sorlo tum phan kai keta ke jogwan ki pipedet ma lipudang te isi ke nilitum ning duk lo la penilitum pudaming tung la ke law and order tum ki pangkreve pusinilitum ke jongdaming tung athe pipod ma lipudang te ke damtang lapu an arni long setame sorlo tum phan ke la akisung matang te kaita rape murder la pule chelang lete chelang athai masiawe arni wang penrap ingting wang penrap nilitum kathe anglo putang te sorlo kisung sorlo phan ka chenek labang so music arni wang sami che theklong la ke pipod ma le putang te law and order tum alang litum othip thede posi non purni setame la ok chumpran ke claim la pen ot lang no ke claim atum ke alang tum ke claim kroi bomlo dam kroi bomlo nilitum sorlo phan ke jogwan long le derlo la potsi nilitum sorlo hina bang ke ning duk piglo nilitum sorlo tum pipolo la ana ke boblo ma nilitum la ana ke boilo ma juye thai we dama thai we lo ma nilitum non ke paya phurun lo alang li ke mithang he marbung aphan ani om ke chojia phan se alang li ke la an ha ke lo inglongar lok setame alang li ani om aphan si kabor i la so kam ke dam la so sai ke claim long anta nilitum mithang phan kaita sorlo pulote ok chumpran nilitum saita claim no ma dam no ma nilitum la posi sarkar kachari tum setame ke dam tangarni pen an setame non anta nilitum han ke ot ke pangkreve la ke sorlo tum hana man ke pipe pusi nilitum ke ning duk lo ning oilo aposi nilitum non ke wang jilang anta sorlo tum phan juye thaiwe dama thaiwe nilitum man penga we lipudang te sorlo phan ke nang pawir de sike melo nilitum sorlo ke dopu pier the thak sorlo tum juye thaiwe klema thaiwe nilitum ta ning hang nilitum ta banga son sopin so tuma ke thek kire akache pang tui dun kacharli pendang lok bidi sore kado kawe arlenge the ta mando ning tung duk sida mini tung ke sorlo tum ke kai kita la so ke che jordun je che keng kama pha nilitum man dim ave aposi pini ning duk lo jasemet law and order atum ke ot pangkre we pot bang ke nilitum ning duk lo lalo Dr. Himanta Biswa Sharma ahin pen Urunodoi 3.0 Kangpupon Choklem thek themate ke boydet atum aphan ke ra phenlo ahir jume kelong Sonsi Chitini Phai Chriser ke arni Phuloni constituency ke parlo Hemrong Rang along Urunodoi 3.0 Kangpupon Urunodoi kilong le atum lapen kilong bom atum sitami non akimi angko semar dunji aphansi pachini ponlo lapen anutin soarlo atumta long lapu lapen laso kilong dunji aphan ration card donangji ration card avilang pulote anutinta ration card je semar rep ji aphanta mayalong pachini ponlo mayalong kachetong Haraghat MLA Dorsing Ronghang EM Kangbura Kiling Raju Tiso EM Billy Mohon Khaklari lapen penang an amuluk sitami chetong pon Phuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong News ration card donai
সেই পৰিয়ালসকলক আমি পুনৰ ৰেচন কাৰ্ড আৰু অৰুণোদয় ফ্ৰী দিবৰ কাৰণে আজি আমি শুভাৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হাতেদি গুৱাহাটীৰ পৰা এই শুভাৰম্ভ উদ্বোধনীটো কৰা হৈছে আৰু আমি ইয়াত কলনীত আমি হাওৰাঘাট বিধানসভা অন্তৰ্গত আমি প্ৰায় 9টা এমচি সমষ্টি এমচি আৰু ইএনসকলক লৈ আৰু বিডিঅ আৰু মেজিষ্ট্ৰেটসকলক লৈ আমি আজি এই কাৰ্যসূচীটো আমি ৰূপায়ণ কৰিছোঁ আৰু আমি ৰাইজক ইয়াত আমি সমাগত কৰিবলৈ পাৰিছোঁ প্ৰায় 3000ৰো অধিক ৰাইজ আজি সমাগম হৈছে আৰু সকলোৱে শান্তিভাৱে আৰু মনোযোগেদি চিফ মিনিষ্টাৰৰ যি ভাষণ অৰুণোদয় ফ্ৰী আৰু ৰেচন কাৰ্ড ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যনৰ ওপৰত যিখিনি মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে ভাষণ ৰাখিছে ইয়াৰ ওপৰত ৰাইজে মনোযোগী শুনিছে আৰু ৰাইজে যথেষ্ট সুখী হৈছে আৰু আমিও সুখী হৈছোঁ আৰু এইখিনি কাম আমি এই আজিৰ পৰাই আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু আমি এই কামখিনি আমি ডিচেম্বৰৰ আগে আমি এই কাৰ্যসূচী আমি সমাপ্ত কৰিম আৰু যিমান সোনকালে পাৰে আমি ইয়াৰ আগত আমি এই প্ৰত্যেকটো পৰিয়ালক আমি ৰেচন কাৰ্ড দিয়া আৰু অৰুণোদয় হিতাধিকাৰীসকলক যোগ্য হিতাধিকাৰীসকলক আমি দিয়াৰ কাৰণে আমি কম দিনৰ ভিতৰতে এই কাম ৰূপায়ণ কৰিম আৰু সেই কাম কাজ ৰূপায়ণ কৰোঁতে চৰকাৰৰ এমপ্লয়ীসকলৰো আমাৰ লগত সহযোগিতা দিব আৰু আমাৰ দলৰ কৰ্মী আমি আমাৰ বুথ কমিটি লেভেলত আমাৰ যে কৰ্মী আছে তেওঁলোকেও সহায় সহযোগিতা আগবঢ়াব প্ৰথমবাৰৰ বাবে নীলিপ জুতাং হাবার আমায়াতুম পুথত কমিটি কিমি কাচেলার বন্ধু লাখাই করফ নীলিপ এমএসসি কনস্টিটুয়েন্সি আংকাং নীলিপ জুতাং হাবার আমায়াতুম পেন কে দামতাং চকিহলা হাই স্কুল পাথুয়া ক্লাম আলং মাই হংজাই আলং কে দামতাং চিটিনি ফাইট্রক্সি আরনি কার্বি জুতাং আসং তিরিপি আমাই পেন নীলিপ আহাবার হুমরি সি ইং ডেংকে চংমাই পি পামান পনলু লাবাংসো চংমাই পি পেমান পন পেন চিংরাই চিংসাই পনসি নিংকান সুরি হিনিরা ইংকয়রা প্লি ইংকয়রা ট্রক আবাহা ফারমান নীলিপ জুতাঙা সংমাতি নীলিপ হাওয়ার আমাই আরপু কিমি পেকপন থুলো লাবাংস আরপু কিমি লাগে নেফু সুজিত তিমুং কংচুনবাং জনাথন তেরনাতুম আফানসি পেকপনলু লাসন থাক থাকসি পুথত কেনাংজি আন আরপু সিতামে চিটিয়া চিকলোনি ফাই ক্রই সি আরনি আন দুন মেফু রাপচুন বাং পেন চেংলক মেম্বার সেই হুই পেকপন থুলো লাসন সি নেফু সুজিত তিমুং পেন কে থানপন के कोमात नेजों सी चेंग पी के थेंग लोन बारिम हे हुई के चार्ली जी अनिंग के हैंगदो पुलोते नीलिप जुतांग हवार अमाया तुम पेन के थानपन पो जापन पो पुसी फेरांग्या थेंग नो लाम थे जे पाकलांग पन लांचो तगाली नीलिप कॉन्स्टिट्यूएंसी आरलो आहावार टिन हुमरी दामपेन तेरान के सेंग दामपेन के पाथियर दामजी अफान लाम थे पचिदिपन लापेन पिनिंग नीलिप हावार आमाई पेन जनरल करबी यूथ फेस्टिवल के पमान पौंजी लाके पांजान रामलेक थे पाथुआ क्लाम अलंसी पेमान पौन पोपुसी थान पाचिनी पौन ini dak Cikiola High School Pathua Klam matangke labangso ahong jailong ini niditum kacitong nang to kalam the jela puhelo kedam tang nifai troxy GT achiklo Karbi jutang asong tiri pia mai pen nili bahawar mai long nang humrisi indeng kep chong mai pi peman lo labang so chong mai pi long kacing lai pona teng pen ningkan suring da ingkoi rapli la pen ingkoi ra trok abha pharmana phan nili jutang asong mate nili bahawar mai aphanta mai phu akini pen dang lok doan la isia committee isia song abang ki akini ar pu pe kontunang pu pusi halabang so ni aban akomiti aphan hadat si pri ponlo lapen akimi halasoni meipu lapen kong timbang ungwai polo meipu nilim thama lo sugitimu lapen kong timbang aja ai lagi Jonathan Terono pansi aku pek polo lasi meipu lapen kong timbang chotsi hasoni wa chot posi pini aku nilitum puthot pini ai theken ni phai kreisi lo chitia chiklo lasi kadu kavi nili polo hek muchot made thekser jutang phaman karja pathum handa khang pangrum sikini nilitum thir thit
la non ningkan sehinira in korapli la pen koratrok abha praman dak nili hawaramai mate jutang song kiklem ponji kelang cari ponji tum phanti nili tum kirthi pen artu inwai pontang lu Kese atum ahin pen sorjon hansia phan kar chupon ajai me ke paman pon lason si chitini phai kriser kep arni dong mukak ahithia long sorjon hanse all Assam Students Union asu along GS mate General Secretary arpu chepalong dun thek apon dong mukak ahithia long kese ahin pen kar chupon lason si sorjon hanse ahin pen pherang kya thengno kaning je pon ki Karbi Anglong aphan isi mesen aphan non ki bangji along klem ponji pusi lamthei chipaklang pon lapen nili lapuson asu along arpu kelong dun loki isi ekopai lapen Karbi Anglong arat ahil jume pensi kemandun long loputa pherang kya thengno ningjipon phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong News Central Executive Committee amai do ponlo Assam Student Union University ng headquarter office ng do ponlo lapan hadak so executive meeting along jom aman kedo Assam Student Union President Paul Sharma, lapan ke Chief Advisor Dr. Samujal Kumar Bhattacharya, lapan ke Central Committee along Chirap dun reporting zirtum an, lapan ke latum along alam thi lapan anutin alam thi antensi non niliphan Assistant General Secretary dan non GSR pun akan tekpon pun apangsi di Assam Student Union President Paul Sharma lapan ke Chief Advisor Dr. Samujal Kumar Bhattacharya lapen ke asulong Chirap dun Central Committee abang pitum alphan sistemi ke opajir lo lapen ke asamang kang pialong asamang kang pi arat lapen ke ikhek tum Karbi Anglong along tum Karbi Anglong ilong asu tum ahir jume lapen latum kang honpen putpot lasor kelong pot ningak long pen joro pajir lo lapen non ke bang jilang arni sidame tum Karbi Anglong arat lapen ke asam along nutin arat sidame latum ahir jume lapen latum aning alam sidame kachini pen itum kosonsi itum organization sidame kang tang ponji lapen non SMS sidame ni le non bang pon sidame along lo ke sangpon lapen non itum singhon Karbi lo chorle song mate kese alang tum sidame ni phan kar chupon pot jor par piklo lapen ke non ke bang jilang arni ke itum dak Karbi Anglong along ki ong dung lapen kisung pesen be koson si tum asik ben ke cerap ben itum Assam government phan sidame itum pressurized thek ben ansu se la kisung mesem itum che pilo poh idea che share ben itum la kisung ke jok ban thegima athema itum inglong so phan lang tunang lang thot kai ke itum ning jeverity monsen me isi bini ning ka chela ben bini itum ning karong arni bang ning karong bang ke lawal jai inglong so sidame la son kang tu yang do ang dengalong kelong du la ke Karbi Anglong rat ahir jume la pen Karbi Anglong rat akang hon pusni matha ponlo la pen ke bang jilang arni sidame nang ni tuma ke rap la pen nang ni tum ahir jume pen si paphang pon pol pen ke asong sidame Karbi lo charle asong la pen ke asu sidame asu se ke pang tang pon jelong nang itu jakong orang sidame kidum pol la pen Karbi Anglong rat sidame jakong orang pen danglok bidi sorian sidame ahir jume sidame kidum kusi ki ponlo nining ke ponlo la pen ke suni ki ponlo PGR VGR aputhak phulonia long ing samjin pen keche song ngasai kedeng pon phulonia long chitini phai kriser kep arni pen pangcheng pon si PGR VGR along le tharle pedopon vek nang popusi kache song ing samjin pen pedopon labang so long ke ong dung hamphang asong atum pen cherap dun si che song pon bomlo labang so long angtong ing ti ka thar pen lam the ke pachini pon ke CM Dr. Toliram Rong hang ke claim thek thelo pusi ningje pon la pen khor sing teron pen sitami PGR VGR ke tharle ponji aphan aja kong abedet luma puta ningje pon lapen thu halapu Karbi soarlo asong KNC atum pen sitami bangso along le tharle pon veksi ke me pusi lamthe pachini pon tangte alang li tum pen kaningje pon alam thele angton pen arjuponik sina ni kachesong la ke ini lagi cengali di Februari aja itu kan sudah ada fitrung lo PGR PBR alam si kachesong la council sort aja cak lo ka la PGR PBR arlo kedo atum pan ke eviction claim popular sita piniar ni anta claim kleder lang la so claim kleder ta posi kopi ko sona ti ben no claim kleder ne la so claim kleder posi Karbi Student Association la penalang litun jesong rapet claim rapet dam rapet a song atum patir PC ala sit in demonstration nang pangcheng no ane si dongka mukam
ala circle office atheng no ta dolo 11 12 13 dolo la ta kopi ni ba lason si along kita alang itu dolo la sinili tum kadu ka ve tum si tame chitu dolo la pen Karbi Anglong arat si tame la da ke cherap du nai chitu du nai to alam ethevet pen si tame khia dat pen si tame kopi ma ke thegan kopi ma ki unan ke daga chitu du nai athe ke chitu du nai ka cherap du nai athe bang ke lahelo la Karbi Anglong along le 10,434 square kilometer do pulo la pen la so 10,434 square along le no li tum achi the bong lo la so long le bang li tum che khang thek nai che rai dun thek nai la so long le ka velo pulo tang te li tum ke hang sona link si tame akhai ma sia videji autonomous state le hang si tame sining ben long le dak le autonomous state ke seng nam magically chiklu long pi long su long le ke seng nam thegi gali lasi Ladakh lai li tum 10,434 square kilometer abang ke li tum chekhang cherayung thek nai Ladakh PGR do PVR do ta hala tai li tum long le lo kado ko ita li tum la ta hadak yong si kona mana so tum aron re pen hadak do thip tai li tum chelangun prong council sor di ta me chelangun prong pulo ke la bang ke chok jilo kasi council sor si ta me council ka je pahem ko tum si ta me kachari je pahem ko tum si ta me to aprang tum claim thek the de tu ta non tum bang ke claim ji pusi ratang no che chak lo la se alang li tum la bang so bang claim nang ko patent ton te nang ko kopini la pu tang ho la ben tang ho pu ke pathe the det nang ko asineli tum pini Ladakh nang ke tong don lo la pen la so alang li tum kachisik kacedang ateng te Karbi Anglong arlo along tin arong supi along si tame kopil la major adim along bang ke alang li tum la bang so sit in demonstration du pon bom ji la sila so sit in demonstration long e Karbi Anglong rat si tame dak chitu du nai cherap du nai athe alang litum Karbi student la pen la association la pen claim ra pera song atum sita methang farman le ka che song ali khai la pen longri long par farman si ka che song kasila khai la pen longri long par farman ka che song along ke elitum party ta ho song ta ho la hui chi pu pe pin si la dak che song dun nang ko cherap dun nang ko chito dun nang ko unan thek an la pen ke doan ason sita me la si Karbi Anglong autonomous council ka che pa hem pu tum ta hala kheroni along kheroni lo phelang pi pulo February chiklu la so sit demonstration sit in demonstration hoti tame alang li tum hala da kam to CM ke hai mat dun dis tame hada ki dun morsing tisu ke hai tum dun lo so de la revenue in charge lo la pen ke dorsing rong hang ke hai sitame dun lo la pen alang li tum hada pi tum ke claim po Ladakh ke kiptung ye pan la so asai ka pichun ye bang pan ke ni tum claim po bulo ta piniarnian ta litum kado ga beta theklong prong lo la pen konani ko pine ka patent ton do kok lo la so ka patent ton bang claim clearance council authority pen kopima ke claim un asai an bang ke hington te pin si claim nang po jadi Ladakh litum Karbi Anglong arat sitame kado ka beta chitu du nang ko Ladakh ke party alam wang velo APHLC atum sita wang melo che song un melo congress tum sita che song un melo BJP atum sita along cherap du tum sita che song un melo athemu along lele aveder lo pulo tang te congress along do tum sita me Delhi ke nang chehang helo mati wango nang tum sungong lo dak wang etno hipu ke nang pupelo lason si gopel na BJP long e do tum sita me Nagpur wang rubno nang tum sungong lo buke nang hang helo lasil ilitum ke Ladakh si thinang po Ladakh si reng nang po ilitum det kalilo Karbi Anglong rat det kallo isu selet aton ta dak si reng nang po lasi 10,434 square kilometer labang so long lie bang ke ilitum ache the abong lo lason chema thasi kado kabe Karbi arat te do an git ni hang kim thong rong hang amri ke do tum an sita me Ladakh banga ke ko piloma cherap chito tum nang 근데 땅때 약해 라 논낭리 좀 불루니아 하와르체 송콘노 라손 카카 카체 송콘 카프레카 하와르롱 humri dam pulang dambong po lake la simo pe neli tum han birta nang e piat tengke non labdak pen delote dok muka si doji pulo la son si la thedung thedung along bangke dampo la so pen la keng chington telo pu se lang li tum pulo la si chington sida chington nang nelo la bang so sai pleng pletik tum titi ke bangke chington te de ko la pen la bang solong jakong orang bidi sore kadu kawe tipidu nang ye bangke Karbi Anglong arat ke tek kere tu
kadu ka vitum sida da be cerap itu tu Inte nang litum la so ake manga peng pen chun pon pe det to te ang koput hot kopi sik jit awar sai deng kali lage nona ku ke la democratically ku pima ke claimun democratic arona teng pen bang ku pima ke claimun so teng bang ke claim po la pen ke ning thelo la so teng lo pulote rat jong si tur lo pulong te council sita me rat si ke seng ma tidi non council long tot prong tum sita me rat si ke kapiting rat si ke seng rat si council da ke seng langdam lo pulotang te CM sita EM sita MSC sita rat si ka pe hai la pen si alang li tum sita me rat alama bangke rat aning ke hang rat kari bangke ar juwek nahi la tum chini me pen so teng ke claim ke dam pichun wek nahi asi ninge the bangke la hen lo la so teng yong si ka che song lo ring samjin pen che song lo democratically ching song lo bulote la arni si pini gali sita penap kali sita penap ke bangke jeng daily tum karbi rat tum sita me ko pilmala ini nge bang asap si piding chat nahi la si ka che song bang ke ing ton te der nang angko puthoda nang karbi bang tum ke jut si nang karbi ko karbi anglong rat thanang litum ka che song apata ku pi mises so dak tum pi a message ke so dak a message ke lain lo birthe thake karbi anglong puke nahok ta long da madim avelu laso birthe thake dake karbi anglong hadak dolang pu adim velu karbi anglong ke lain lo lapen laso long le jong si pini litum jepang bodet lo pulote penap ke sining bentanang kluk lelo kul te plonga angsong bentanang su tu thelu lasila bang so long le bang ke litum che rai vek nang po che khang dun thek vek nang po la det delo noni litum bang go piluma aduya hoya long sitame interstate boundary long sitame inter district boundary long sitame lason do akisung do bang nang ke pet kom do halui ka dok ka we alam anta lang te mesi elitum karbi anglong arada bangke ke song nang pola birta ke so dak bangke lahen lo labang solong le jong si elitum cepang bolo bulo tangte aka prek birthe thaka long prek ya dim ka prek ke karbi anglong ku ke long le lo lasila elitum cheklu long pi cheklu long so long le ke dam thegi kali lasi la solong le ke khang ye bang pan ke party song lahui ka dok ka we arna marni kirim lapu anda cipur pepin cilir lepin pensil itu cesong rapet nang po cerap rapet nang po lan lo te choko ji pleng ni sa penil tu ma message ta lain lo kato ka lo nang po cetong nang po cerap du nang po lalang litum Karbi Student Association la pen alang litum cesong rapet kato ka biasa song long se